Shalom. Uriani tuhata damang dainang ta pasonang marohata ta buka mamasuk jumulo mahita martangyang nahohom di bakasar rohata be martangyang mahita.
Amin. Tapuji matuhata marede hita shan bukeda nomor sada ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni to di porbadia natu mapalangit dohot tanoon. Amen. Ise do na jadi nakok tuduluk ni Jehovah, jala ise do na jadi jongjong di hajongjongan ni habadiaon nai, halak pertangan na lidang dohot na yasroha, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan. Amanami saleling nileleng na. Asini rohamdo na mga ramotihami. Siyan na saylaon rasira sanuaing. Jala asi maroham. Do na mga lehon barita na ulii. Gabe hanguluan nami. Saya si maroham. Say buhay marohanami jala lehon todim na badiay. Asa waktu si hami sude panugunugum dohot pambahenan muna balgai. Payan mahatam di bagasan rohanami. Asa mardame jala sonang hami. Jala lam ibaru rohanami. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Tajahama hatani debata. Kurpuk epistel
di pertanyaan tadi bakal boronginon imana tersurat sian surat ni apostol Paulus tuhuria Roma bidusada mamukka 16 10 pitu tajahama marsikat soring aidang nahuhailahon barita nauli ay hagugoon ni debatadoi paluahon nasa naporsea halak jahudi jumulo dungi dohot dohalak junani ay dipapatar do disi hati goran ni debata nasian haporseaon tu haporseaon obar tu natar suratihian na mangulu do partigori hinorhon ni haporseaon na ima sahatna martua do natu mangihon hata ni debata jala na peopsa amen tapuji tu hatta marede tabuk kede nomor 250 ayat 4 dung marede tanon pinasahap ma tu amang situa purba mabok kita tangan pengudianon marede mahita Martangyang mahita puji-pujian hamuliateon di pasaha rohanami tuho ali Tuhan di bagasan borningon ala asido tolong ni roham na mangalehon hahipason di hami di nama nipat sadarion mulai dinahisat sian podoman nami saha tunamangula akan asa siulaon nami pasu-pasu maali Tuhan akan niula ni tangan nami ganup marsada-sada hasa nagabi pasu-pasu di tonga-tonga ni keluarga nami be tarlumobi nagabi pasu-pasu tu akka ianakon nami nang dohot akka poparan nami sudei ali Tuhan dihahipason las ni roha dohot akka pasu-pasu nau kujalo hami di bagasan sadarion dang gugo manang ala ni malonami alai sian asini rohamidoi nabui mabain gabe tarjalo hami Tuhan di bagasan borningon pungudo hami di bagas joromon ima dinapatupa partangyangan sisa halisa minggu na pinatupa ni huriam asadalan nami memuji pasangapon guarmu nabadiai asadalan nami maka mauliatehon sude dengan nibasam nama nipat nasa mingguon hujalo hami saya jari mahami mamake na hobar tulomoni roham dohot marserep ni roha asa nagabi hasangapon di guarmu nabadiai Tuhan di bagasan borningon mangido mangelek dohami tuadopanmu nabadiai ima dinalaho tumangihon hatam hami marhite-hite naposom amanami parhalado situa siaturi sai pasu-pasu ma nasida asa marhabisuhon dohot marlas ni roha dohot dame tod di porbadia nasian ho laho pasahaton hatam nabadiai
nang songoninang hami ruas dinalaho tumangihon parbisuhi lehon roha pangatusion asa tarjalo hami jalabui tarulahon hami sian hatam nabadiai dingolu nami siganu pari. Tuhan disude ruas ni huriam sian namet-met saha tu nama godang nang saha tulan sia homa na mga lehon hahipason di hami sa luhutna di akka namet-met lehon ma ibur magodang di akka namarsikola lehon mahapirstaran nang di akka namarkulia sa itotong maho namarparbisuhi asabuy sa luhutna dapat akka cita-cita ni rohana sida nang di akka pang na mga lului parkarejuan na sa itotong maho na mga lehon pangatusion marsaur doho dongan nami akka jolma asa diboto marsaur di bagasan las ni rohana siakko ana marhapor siaon na mangido mangelek tua dopamu asa marhiti-hitiya le Tuhan puima patuduanmu akka nanaing niulan na sida sesuai dohot akka kemampuan na Tuhan nami nang di akka yanakonmu ni huriam sian natang naung cukup umurna dina akka na suarong dope merapot sirokap nito dina totok kami mangido tua dopamu na badiaya le Tuhan asa totong mahona mga jara-jari akka yanakon nami marsaur dohot akka dongan na sidongan magodang asa buya le Tuhan marhiti parsauran na siyakko buy ma lehonommu akka dongan na nagabi saur matua asa martabalas rohani hami akka natorasna suangsong nima nang akka yanakon nami na totong mga lului akka parkarejuan na dope ali Tuhan say totong pasu-pasu sa luhut na akka natua-tua dinalaho mga jari akka yanakon nami asa niyang si madjojak na torang pikiran na laho mga lului akka parkarejuan nai nang akka yanakon nami sa luhut na mga lului akka parsikolaan kelanjutannya akka parsikolaan na sa totong lehon hapistaran ali Tuhan asabuy dapat akka cita-cita ni rohana sesuai tu kemampuan na ali Tuhan nami nang dibagasan borningon nasaha tuhami ruas ni huriam na dibagasan parsahiton na dibagas nang na di rumah sakit mangido mangelek mahami tua dopam munabadiai ali Tuhan ima sian amanami situa STR Siregar Yuliana Boru Sitohang situa LR Boru Sormin situa B Sidawuruk Nyonya Munte Boru Raja Guguk Sopar Panjaitan Nyonya Hutagalung Boru Simanukalit Nyonya Simanjutak Rosita Boru Siahaan Nyonya Turnip Boru Sihaloho Nyonya Nainggolan Boru Turnip B Sibarani Nyonya L Siregar Boru Silalahi Nyonya Sitorus Ruslan Boru Marpaung Nyonya Aritonang Boru Simorakir Nyonya Panjaitan Boru Simajutak Nyonya Siahaan Boru Tapubolon Nyonya Marpaung Boru Purba Nyonya Sirait Boru Sitorus Nyonya Situa Simamora Boru Aritonang Maria Valentina Boru Siringoringo Nyonya Purba Boru Silaban Nyonya Pangaribuan Boru Samosir Situa Ep Boru Aritonang M Marbun C Tambunan RS Pardede
Nyonya Panggabean boru Hutagalung, Nyonya Gultom boru Tambunan, Halundang boru Siregar, Nyonya Gultom boru Tambunan, Nyonya SBP Siregar boru Siahaan, Lumongga Hasibuan, Periesti boru Siaturi, TN Sitorus, BMP Marpaung, Nyonya Purba boru Manik, Nyonya Budiman Simanjutak boru Sinaga, Epa boru Sitinjak, Nyonya M Tambunan boru Simanjutak, Nyonya RB Sirait boru Lubatobing, W Samosir, Sanli Siahaan, Nyonya Situa Siahaan boru Manalu, R Tambunan, Nyonya Panjaitan boru Tapubolon, Nyonya Marpaung boru Silitonga. On maguar-guar ni huriam nasahat tuhami ditikion na sedang di bagasan parsahiton na sida di bagas nang ditongani rumah sakit. Tuhoro Panginoon nami ali Tuhan, asalehon ma hahipason di saluhut keluarga na mangurupi hahipason na sida, asaboy tumibu malum sahit sian pamatangna, tanggal sodiboto talhus sodihilalama sahit na tanggal sian pamatangna. Suang songoni nang sipanganon, dohot si inumon nang ubat na pinasaha ni akka para medis, pasu-pasu ma ali Tuhan, asa nagabi tumibu malum sahit sian pamatang ni nasida amanami nang inanami na sedang pemulihan di tongan ni bagas. Nang dongan nami na piak di tongan ni rumah sakit nungain, na totong mangido hami ali Tuhan, homa na mga lehon bisuk di dokter nang akka para medis, dinalaho merawat, dinalaho mangubati, dinalaho mangalian obat akka na naing sipanganon na pasu-pasu maali Tuhan, asa na totong tumibu malum sahit sian pamatang ni ruasmu na piak di rumah sakit. Say pasu-pasu sa luhut na akka keluarga totong dinalaho mangurupi, doho dinalaho membutuhi akka na perlu tu pengobatan ni nasida ali Tuhan. Suang songoni dope ali Tuhan, di parhaladom di huria HKBP Keramat Jati, na totong hami mangido tuado pamu na badiay ali Tuhan, asa totong lehon hahipasod di hami, dohot gogo, dohot dame, dohot las niroha, asa mardami sonak kami di naman layani di huriam HKBP Keramat Jation, asa totong boy mardalan huriam mi ali Tuhan, di bagasan las niroha nasyakko, taruli pasu-pasu hami, doho baritam na ulii, marhite-hite akka inanami padita na pasahaton di huriam HKBP Keramat Jation ali Tuhan. Suang-song ni dope ali Tuhan, nang di dongan nami na di tim media na melayani di huriamon na adong talenta di nasida ali Tuhan, boy hurasahok kami mamake na sida dohot mangulahon di bagasan las niroha, jala boy denggan hami mamuji pasangapon warmuna badiay nang saluhut na ruas ni huriam na tong dohot melalui live streaming sian tongani bagas nabi lao tumangihon hatami ali Tuhan. Say pasu-pasu matotong keluarga nasida asa di bagasan hahipason dohot akka majalo pasu-pasu nasian adopamu ali Tuhan. Tuhan di bagasan borningon dinahurang siko pangiduan nami tuho pasiko madibagasan asido kolong ni roham na tarlobi di dosa nami na godangi jumulo sesamay unang pangabati di asi-asi na upedo hami tuado panmu na badiay di tangiang soba elehele nami tuho di bagasan borningon ali Tuhan lomom manasaut di pangiduan nami mauliate ma di pasaha rohanami tuado panmu. Amen.
Mangara di rohata, tumang yang tani debata, tapuji Tuhata, mared dehita, buked nomor 70 ayat sada. Sodang sia debata hati uron sian gijang. Saya sodangi marohanami asa sonang tumangihon hatami o Tuhan. Ay huboto hami hangulua do hatam si begion nami. Alani ipatorang mai tuhami asa huat tusi hami jalahu hanguluhon hami. Pasu-pasu maganup rohanami gabetano nanapu hadabuan ni hatami. Asa tubuh marparbui godang i di bogasan ngolunami marsangap magoarmu di bogasan Yesus Kristus martangiang hami tuho. Amen. Hurian itu hatta damang dainang namar punghuita di bagas joroon dohot damang dainang na mengikuti acaraon live streaming di Jabu manang na di dia pehamu nuaing maringanan hamisian parhalado ni huriat tapasahat ton tabe tu hamuna horas mahita saluhutna. Hatani debata nagabe jamita di pertangyangat tadi bornginon nama bailas rohata jalasi pahusor-husoron ni rohata. Imana tersurat di buku ni raja-raja bidu 10 alu mamuka maisian ayat sada rodi ayat walu hujahaho madihita taihut tomma di bogasan rohat tabi. Patolu tauto dunggabi raja sian Israel si Hosea anak nisi Ela. Baki raja sia Juda masih Hizkia anak nisi Ahas. Marumur 25 tahun ma ibana na baki raja. Jala 20 sia tahun leleng na ibana mangarajai di Jerusalem. Ia guarni inana imasi abi. Boru ni si Sakaria. Jala diulahoni bana dolo moni rohani Jahoba. Sadok songon nabi nain ni si David opunai. Dilohai ibana huhut akatabak. Jala dibolaya kagana-ganaan. Jala dipasikon akka sobaon asera. Jala dirosahi ulok tombaga nabi nain ni si Musa. Ay rasi-rasa tiki ujui. Sai manutungi dau pahalak Israel tusi jala digordoi nehustan. Marhapor seaon tu Jahoba debatani Israel do ibana. Jala sian nasa raja di Juda akan upudi sian ibana danga dok tudoson ibana marroha. Nang sian akka raja na jumolo sian ibana. Sai marsilohot do rohana tu Jahoba. Dang dipasurut rohana sian ibana jala diradoti tonana akka natinonahon ni Jahoba tu si Musa. Dibaeni sai didongani Jahoba do ibana manang tu dia pe ibana mangalaka sai majadi doi laos mamulik ibana huhut sian raja di Asur dang be manguduk tu si di papatu ibana huhut halak Palestim sahat rodi Gaza dohot partal pahan nasida olat ni tukup parhalan sahat
rodi huta nagoting. Ido sahatni turpuki. Hurian itu hatta damang dainang nahina holongan itu hatta Yesus Kristus. Targoar do Raja Hiskiaon sohon halak. Ala ditiki di panggonggomion ni Raja Hiskia nunga masai abalbe pakaporseaon ni bangso Juda nunga di bayan nasida akagana-ganaan parsobaon nasida ditiki masa harajaon nai na direformasi ibana tarlumobi parsobaon na tude bata hati hai bangso Juda nunga gabe bangso na sinkritis lapatanna dang be marsoba tu debata ale nunga marsoba tu gana-ganaan boy doi nakin natajaha di biddu opat di ayat opati di lohai ibana doa katabak doho takka gana-ganaan alana 10 sada maraja di joloni ibana di paloas do bangso Juda marsoba tu akka gana-ganaan. Ro Raja Hiskia madok boasa marsoba hamu tu nanidok muna debata na pinukan di tangan ni jolma. Ay gana-gana ani na paunili ni jolma doi. Dang margogoy lao mga leon tua tu hamu. Dang mampui mamasu-masu hamu. Alani ikon mulak dohita marsoba tu Jehovah. Nakinod didok tarbarita do Raja Hiskia taringot tu haburjuon na uduk tu debata. Pasapuluh 2 hom Raja Hiskia di harajaon Juda dung marbagi harajaon Israel selatan dohot utara. Pasapuluh 2 hom Raja Hiskia jala adong dope 5 nai raja di pudini ibana alai dang pola songon barita kehebatan ni Raja Hiskia. Sabar madamang doho dainang atik perlu ay sa itaboto nakaning di pardohani tarbarita do ibana siar raja di jolona doho di pudina akai semai. Maraja na manggonggomi harajaon Juda. Na parjolo mai Raja Rehabeam tahun 130. Na padua hom mamusi Raja Abia tahun 110. Ala sebelum Masehi tahun mundur do dang tahun tabba. Na patuluhon si Josafat mangarajai ibana tahun 270. Habisi Muse mangarajai masih Yoram tahun 250. Sian 251 tahun 710 adong do opat talak raja na dipabakit di harajaon Juda ima Raja Ahazia, Raja Atalia, Raja Joas, dohot Raja Amazia. Dukon imang gonggomi mamuse Raja Arya manang Ujia tahun 770. Dungi Raja Jotam mamuse tahun 750. Raja Ahas mamuse tahun 730. Raja Hiskia manggonggomi baibana tahun 710. 20 sia tahun baibana manggonggomi dungi dipabaki mamuse gabe Raja Manase tahun 610, Raja Amon tahun 650, 2 nai mamuse Raja 610 1510 ima Raja Joyakim dohot Zedekia. Alai saluhu nah halakon tidak setenar Raja Hiskia. Molo Raja Hiskia nak kaning denggado ibana marsoba tu debata di reformasi ibana do partodion di bangsa Juda alai dung tahun 526 tiki manggonggomi si Sedekia tartaban ma Jerusalem ala nunga ditinggal honna sida ulakon nai Jehovah debata gabe hona manasida akaima raja na manggonggomi di harajaun Juda jala dada holan reformator Raja Hiskia alai dohot do ibana raja na membangun. Tarbarita duhita na marsiha holongan
sada na monumental proyek na binayan ni Raja Hizkia, ima na dibayan ibana sada terowongan siya bogasan tano dalam ni aek asaboy masuk tu Jerusalem dohotaka huta na di sekitarna ima nama say arga situtu na soboy dilupahon halak Juda. Ia gajang ni terowongan ni hita namar siha holongan boy doi jahauta di 2 Raja-Raja 20 ayat 20. Dohot di 2 Kronika 32 ayat 10 ayat 30 jala di do ditabok do ay Gihon lao ditoruson sahat tu Jerusalem. Omma nama sayarga pada saati na sampai 1 saunari ninna. Adong do prasasti di Jerusalem na patuduhon proyek na merdalani. Jala akka proyek kita na marsihaolongan gajang na 535 meter, bagas na sada satu bidang na sada 1 meter, bagas na sada 1 meter, 1,4,3 meter di bogasan tano. Asaboy mardalan ay na tinabok nay na kaning nasan ay Gihoni dialirkan tu Jerusalem mabayan denggama parnguluan nasida. Jadi ada holanda di reformasi ibana partodion ni bangsa Juda. Ale dipikir ibana do akka na perlu di bangsa Juda ditikii. Kita namar siha holongan di boga satu hata Yesus Kristus pembaharuan na songonoma. Nama say tarbarita di halak Juda. Pola do cemburu halak Israel Selatan dibayan ibana. Damang dainang na hinaholongan di buka satu hata Yesus Kristus sada karya na monumental do pabayan ni Raja Hizkia. Jala tardok Raja Naburju do ibana. Sukses do ibana di panggonggomion na selama 20 sia tahun. Mula tabigi hata sukses. Boy dorai terdapot tita manang taauhon bahkan tadok wah hebat nai isara unang jolo pitor hasil nai tabereng alai tabereng jolo prosesna lado aka proses naikon sidalanan ni hita jolma asa sukses na berjolo satabi di hita na marsiha holongan adong do 2 halak keluarga na bertetangga rak manjalo bibit donasi dasian pamareta manua jagung. Ia sada keluargaon holan ditutak diordang di hutanami guarna diordang tanoi di pamasuk bibit ni jagungi songoni di pasobbu ahama didok ditikina anon marparbue doi. Alayang ko sa halak nai keluarga dung diobaki tanoi disisir digemburkan dibolokon akka batu dohot akka na mga bati tumbuh kembang ni suaswanan nai ia logoari disiram doi ia dong rumput akka na mengganggu dibolokon doi dipupuk doi sahak matutiki panen. Ia na parjolo na kening sabatang jagung nai jarang do na 2 parbuena godang cisada-sada do. HP dongan naon rata-rata 2 do tolu do hasilna. Roma ibana mangiburu buasa songoni. HP proses nai dorang dilakukan asa bidang sukses ibana dina mangulai. Sosongoni do akan namar boniaga. Ita namar siha holongan taboto do namar boniaga. Di sada tiki mulo so salah hami tiki lao ma pare deama tu muara ala marpesta HKBP Lubutangga 100 tahun. Mulak sani lao mahami tu pasar balige. Sinukum maina tahun sadia sada kawisoni nang 75.000. Aidang boy mo ruama inang. Bah, anggo sadok kepeng mo tangunak tuhor. Unak saya dijamai ho, susahu di tuhor ho. Akhirna lawi wasia ni. Lai batu nasadaan, sadi arganion inang 75.000. Aidang boy mo ru inang.
Iya mang tabay hamu masautik asa dong upalo janami. Jadi do tinuhor siani. Siam minar ni bohina sida do mabayan sukses na sida sada proses doi di ngolu ni akka nomor 33 dapat termurhing bohina alai dilayani do ima proses asa gabe dapot lapatanna meletung pe hola 20 rupiah dibuat ibana utungna sian barang nai alai laku mai upamana 100 biji sadari ngalumayan utungna halakaan ikut 100.000 do asa utungna aleh hola sada do sadari gumodang do utung ni naminar pamerengna namangi humusete na marsiha holongan songonido akan nakarejo di kantor manangna di perusahaan saya pitor na yung direktur niya di rohana lumobi direktur keuangan aset terhatok mangahut HP rohana dangolo ibana burju mangulahon dang dipikiri ibana bihadwa samaju katornai asa terbarita katornai ayo cura oleh mana odop karejo burju ibana diulahon hobar tu aka naung dia turhon ni uluanna dapot pujian maibana bahkan dipromosi homma tu aka natumipo hita namar siha holongan ido proses saunari ngulak mahita muse tu turpuk jami tahun. Boasa sukses Raja Hizkia. Boasa. 10 sada raja di Jolona dang boy sukses. 5 halak nai di Pudina dang boy sukses. Adong do tolu hita namar siha holongan. Na tabigena kaning di turpuk jami tahun. Dalan ni ibana gabe sukses. Molo dia ya tolui di do diulahon ibana lomo ni rohani debata. Diulahon ibana lomo ni rohani debata. Akadia maharoa lomoni rohani debata. Sahat tuhita sahat don waingi antara lain dang apa laniak kuboto sude ay mulu huboto sude ngapa jago-jago hona misi dia lomoni rohani debata. Alaina sahat jalana tahangoluhon diha kristenota na parjolo parholong roha do ibana. Bohasa di dok parholong roha ganup do hita maboto parholong do debata. Iko parholong roha do nabui jonok tu ibana. Parholong roha do debata. Tigor-tigor do uhum di padalan. Dungi marpanari do rohana tu akana pogos tu nagale dohot napatut urupan. Ima diulahon ibana lomoni rohani debata. Nian ala ibana do pemegang kekuasaan. Songo ditikina para pudio boy do tabige mabay madabu sahalak raja unang majo sahat tu raja madabu pejabat alaniaha adong do hepeng borua dohot kuasa omma tantangan na dia dopan ni ganup ubay dang boy ibana sukses di aka ulaon na targoda ma ibana dang tabereng jolo ayu pamana bah dege di leon siado orang goda ba hamau liaton na tu gareja sekian puluh juta molor pajupai wa di alaman ni gareja binereng ma setiap minggu marga tigati mobil na jala setiap merek mobil adong di ibana jala keistimewaan na nomor nape saya sude patad dahud dirina lapatan molo aujo hubayan ko barana itor hubayan ma dipudini plaknin mobil hi eksa sian eksaudi godang marupani mobil hu bangga matong daga hiba na yate hape dang taboto daksa dia liling tabege baritana ngaro KPK mangalapin alaniaha dang diulahon ibana lomoni rohani debata di bogasan ngoluna di molo hata bata madok di panganibana na di luar ni hurumna na paduahon kiat sukses ni ibana na di ayat 5 marhaposan tu debata ni Israel do ibana marhaposan ahdo molo didok marhaposan di pasahati bana do ngolu dohot hangoluan na tu debata dang dipakai bana gogona dohot pikiranna alai saluhut na pikiranna dohot ulaonna saya dipahobbar di tulomoni rohani debata marhite tangiang disukuni bana do debata
tuari merdala-dalani dohami merdala kami doh tamat ta situasi tijak pajuppa mahami dohot tino dohonna tong situa sitinjak marcerita hami ala romu seudan butul-butul salu tahu dipakang nguluhononna songo dia do namar haposan tu Jahoba sada nama sayarga sia cerita nami di dok heado ibana nunga kanker stadium 3C. Menurut perkiraan di dokter ngamaul beubak nion ale-ala parsi hohotonna di pahasahat ibana madirina tu Jahoba tutu situ tu marhaposat tu Jahoba ibana dan dipikiri mampu do dokter mengubati on manang adong do pehepeng nami lao parubatu tu penang manang na tu luar negeri ale diboga sa paruba tadi marsi hohot ibana di pasaha ngoluna dohot hangoluan na tu debata saonari sehat amang situa sitijak apalatino dohonnya mata situa sitijak doy sampai pensiun na sida sa karejona sehat masay gudang na bui diulahon panidangion na songonomma nama say rikot di boga sa rohaku ima na nidok na dia limay marhaposa tu debatani Israel do ibana ngolu dohot hangoluanna hosanai dohot nagabe hangoluannai di pasahat itu debata ai debata do na mengatur hocan apa tu lu kita na marsi haolongan di dok dia otonomi say marsi lohot rohana tu Jahoba marsilohot rohana tu Jahoba. Adonggo sada contoh tandanina marsilohot nempel tu Jahoba. Taboto do harotasona kaamang inang mulus songonon nuai ujihamu tusuk kamu do pulpen seret ikoriba kimana. Ali ujihamu malohot peakok kamu imana di meja munai marsilohot ibana tu papani tusuk kamu ma tobu koti doi mana oti doi mana tobu ala adong marsilohot tu ibana songoni maraja Hizkia marsilohot ibana tu debata masai diingo jala dihangoluhon ibana do patik parjoloi au do Jahoba debatam ninna debatata dan jadi marakup au bainon mu debatam sahala raja namar huaso ibana songon naung tadok nakaning boy do masai ragam godaan tu ibana nalau paso butagasna pagias-gias rohana mangulahon nariko dingoluna ay penguasa do ibana raja do ibana dangadong na boy mangabati ibana alay diingot ibana do ikom marsilohot do rohana tu Jahoba odo na hinanguluhon ni rajai kita namar siha holongan atong dia mana yang putih-putih hatta sian barita nauli nang tabegi apalaipe idaot tama saliling manggonggomi ibana tulu hal nakaning ma tulu hal ima na sayloh di boga sarrohana idaot ta saliling ulaon ni lomo di ulahon ni mana lomo ni debata dungi muse marhaposan ibana tu Jahoba dungi muse dangolo likang rohana marsihohok do ibana tu debata ido ubadidok di ayat pitui di baheni sai didongani Jahoba do manang tu dia pe ibana mangalakka sai na majadi do laos mamulik ibana huhut sian raja ni Asyur ola ni raja Ahas dikuasai raja ni Asyur do harajaun Juda tetap ikom mangaleon upetido nasida ala itu kini ibana ala didongani Jahoba ibana dakolan na mampu ibana mereformasi kehidupan rohani ni bangsoi di pauli imana pembangunan boy nasida merdeka siang gonggoman ni raja na manggonggomi nasida nasalelengon atau kita nomor siha holongan ima aka mutihan arga nanang berengotta sia turpu jami taon atong hita pe boy do hita songon raja Hizkia masa kini molo olo hita tutu si tutu solhot tu debata uduk tu debata marsi hohot rohatta tu debata jalamar guru hita tu debata dan apala taboto songon dia perjuangan ni ibana tikini
totu godang do akka na menggoda roh do pikiranna. Alai tutu si tutu ibana marsi hohot tu dewata. Ditikita na parpudion, hita pribadi lepas pribadi di zaman ni Covidon. Masay godang do pergumulata. Pasarian pemaol. Dinamasyol pehita pazor pado keluarga dibatasi do. Marpesta pea katodong ta si pata so diudang behita. Meluju molomoding pe akan nata haholongi nata tadda ale-aleta sonaboi behita lau tu si lan akka pergumulan nata adopi alai pos marohata hatan itu hata do madok molo sai marsi hohot kita sude bata donganan daru hita di sudeno ni jalai do pos ni rohakku di hita na punguna di son mampu hita dimenangkan hita di pergumulata dang nani dok molo marsilohot tu dewata gabe so mulau-lau behita daong ale mulau-lau kita di pasu-pasu mana ni ulani roha dohot tangatta dohot na tapi kiri di pasu-pasu debata doi atau kita na marsiha holongan melosongoni do HP boy do hitam marutung di akka pardalanan ningolutta molo tai hutton raja Hiskiaon uduk tu debata marutung marlaba do hita alai molo pe ditikiod dang apala marutung do pe hita hape nunga menurut hita taulahon lomoni rohani debata tasukku majolo dirita behatu tuh parholong do hita parserep ni roha do hita tau dihod do dongata dohot lanak kana asing hita ma manukun dirita marsada-sada asa unang madele hita molo tungpe nung ada potita na uluna denggan nata sita-sitahon sahat tu akka pinoparta tu anakot tapi poparata mauliate ma di debata alai tong ma tasukum madirita beha nunga hobari tulo moni rohani debata podani Raja Salomo madok pasu-pasu ni jaho bado mapai mamora jaladang mardongan hangaluto ni dibai pasu-pasu ni jaho bado mapai mamora jaladang mardongan hangaluto ni dibai atau kita na marsiha holongan na hina holongan itu hatta Yesus Kristus asa unang tapangasahong gogo do pikirata mabain akka pertimbangata sadiri taringot tu holong ni rohani debata di hita molosangan songon tudosan hita kanat oras mungkin godangku hita alami dipangido anak kota itu hita sebenarnya adong do di hita jalaboi do hita leon alay-ala ni pertimbangata molo ta leon yan non gabi hasisiga matu ibana contoh nungga balga pamatang ni anak kota bawa kalasonomes di manaksada SMP dipangido mas sepeda motor mampu do hita manuhor mampu do hita tajalo do basa-basa alai tapi kiri nungga boy dikendali honiman anno dirina mamakei manang nagabe celaka do ibana alani ni adang apala songoni rohani debata tu hita hola sekedar gabaran doi molo so pala dapotita penuaing nata parsita di boga sanguluta unang madele hita alai ta reformasi madirita kebetulan hari Minggu tanggal 31 Oktober hari reformasi 31 Oktober 1517 di Sima terjadi reformasi na pinatupani Martin Luther dohok mahita mga reformasi dirita tasukum madirita nung ngaboy hita hiskia masa kini asa toktong marsangap debata hita pe tetap gembira ay molo gabi tau humido dirita ay rap karejo do au dohotan hape imara boy songonan au songonon taingok ma debatado maboto nama cairi kot di boga sangoluta asa toktong hita marlas ni roha amen martang yang maida mauliate marohanami di Tuhan
nunga hubigi hami sautik sian hatami. Atau pasu-pasu mahami gabe Raja Hizkia masakini di diri nami, di rumah tangga nami, nang di huriamon. Asa marsiadu hami Tuhan mangulahon lomoni roham. Marsiadu mahami marhaposan tuho. Marsiadu mahami mangalohoton rohanami doho ngulunami holantu asi doho denggan ni basam. Asa martu hami amang pardengga basa marlas ni roha hami marsangap maguarmu. Amang nami pardengga basa nung asa pangidoa kami na kinomar hitetang yang pangudianon na pinasaha ni naposompar haladong. Asi marham Tuhan mulodong dope na suhu guari hami kadongan nami na marsahit na dibogasan hamaolon bahkan na dibogasan pangujunan. Asi roham Tuhan dongani manasida pabotohot tu nasida dang palwasomu nasida alai campur tangan doho di sudi permasalahan nasida. Sia tonga-tonga nami akan marlas ni roha ala gudang pasu-pasu jalo kami. Dohot merayakan aka ulang tahun hatu tubuh pernikahan, dohot kesuksesan ni akan akon nami. Mau lihat madehu Tuhan pasu-pasum doi ale paingot tami. Nanggabilu pahami asini roham doi saluhut. Atong mau lihat amang perningga basa. Holan mga sahon holong di bogasan Yesus Kristus martangi yang hami tuho. Amin. Mare demahita laos tapapunguma peleata. Tatanyakon ma peleata tu debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhu lehon-lehon na denggan dohot nasa uli bahasa nama uli utus. Hupasahat tami masyan na nilihon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabuap na hucus di jolom.
Pasu-pasu mai jala ramoti, asahu parhaseang hami peleanon, pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutad dahami godang nisi lehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mau liate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rap mahita madok tangiang hatopatai, ale amanami na di Banua Gijang, saya pinarbadia magowarmu, saya ro maharajaomu, saya saut malomoni roham di Bonoto ngaun songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai hodo na puna harajaon, dohot haguguon. Apun saliling nililingna. Amin. Asini rohani Tuhatta Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani debata amata. Dohot parsauran itu di porbadia mamad dongani hita. Rodi saliling ni lilingna. Amin. Horas mahita saluhut, salam sehat Tuhan tama madongani hita.